Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wa nusalli ala khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Salatan wa salaman kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Sininna tomatoa Puang Allah Ta'ala, saya hormati, saya muliakan para pengurus masjid, Pak Imam beserta seluruh jajarannya, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pendidik, tokoh penjabat, ibu-ibu semua yang hebat luar biasa. Idi maneng ke hadere, pada engka maneng upakalebbi, yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama, yang mudah-mudahan pada engka manengngi namasei Puang Allah Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, jemaah sekalian, engka siki hadere untuk papolei passuroanna Puang Allah Ta'ala. Man ghada ilal masjidi, nigi-nigi mallaleng lao masigie, bisalatil jamaah, akkatta melo mabbere jama, maka allalengenna lao masigie. Dena mereka mammotoro, dena mereka mammoto aga, sepeda. Masuk juga kategori. Allalengenna itu sama seperti melakukan ibadah perjalanan haji dan umrah. Yang diterima, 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 kata Nabi. Nah, jadi barakka loppo talolongeng i wettu magaribe, engkaki hadere tu papole passuroanna Puang Allah Ta'ala dan kita melaksanakan secara berjamaah. Salawat enreng passalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang sangat kita tunggu syafaatnya di akhirat kelak. Nabi alena taroi doanna ko esso ri munri, niga tau natarong idi umma'na. De napaja Nabitta suju matu ko esso ri munri mangillau ko Puang Allah Ta'ala. De nakkedde Nabitta pole suju'na kecuali makkeda Puang Allah Ta'ala, "Waddampengeng manenni umma'mu." Siapa umat Nabi? Salah satunya adalah yang banyak bersalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka upasengi jemaah sekalian kai hadere, aja lalo ga pajai massalawae, iya pata pajai massalawae narekko mate tokki. Kenapa? Barakka salawata Nabitta matu mantarakki gettengi malengi syafaat okko esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keganna ji yaseng syafaat? Makkutani santrikku, "Ustaz, kega ji yaseng syafaat?" Padakku makkui he. Yakko engka me yurusu okko kantor bupati, engka parellutta. Na de tasisseng Pak Bupati, laoni antri jolo. Laoni ro masija, takko engka manaha tau yolota enneng, idi urutan kapitu. Berarti mattajengngi jolo, mattajengngi. Selesai maneng pero ennengnge nappa weddingngi tama idi. Lettuki koro, menomo narekko makanja tudangnge, naremo narekko dena mapella, mattajengngi metta, selesai pi enneng tau. Nappa tamaki idi. Makkoro ko de tasisseng Pak Bupati. Tisseng bammi tappana makkeda iye tisseng senna. Tapi na narekko akkerapki sibawa Pak Bupati, akkerapki, bakka sianggotaki, mi sibawa laloki massikola, wettunna SMP atau sanawiyah atau sibaki mappesantreng. Nappai massu Pak Bupati natuju mataki, "Anggotaku iro usettudangngi." Nollini jolo, kada jo cinampe, tamu-tamu yang ada jo cinampe, engka jo cedde parellukku sibawa iye anggotaku. Urusan anu cedde jolo. Nollini tama laleng. Puraki nolli tama laleng, napatudanni, purani tudang minum-minumni, purani minum-minum, napanre-panreni beppa dan sebagainya. Selesaini minum, messoni, natanini, agaro parellu silessureng, agaro parellu anggota. Kadi anu jaro Pak Bupati, engkai kelompok tanikku parellu dompeng. Makkeda siaga tapparellu, nakkeda siddi mo. Makkeda, alaki. Aja na siddi mi, alaki tellu. Mancaji, yalengngi dompet tellu padahal siddi mi lau. Iyana riaseng syafaat, Pak. Nasaba magi sissengngi. Coba nang de tasisseng, monroki mattajeng metta, belum tentu nang yaletta. Belum tentu yaletta. Itu namanya syafaat, Pak. Makkoro matu ko esso ri munri. Ketika di padang mahsyar, sijakka matanna essoe pole ri ulue liwe' pellana. Engka tau lettu kacing-kacinna puse'na. Engka tau lettu uttuna puse'na. Engka tau lettu salengkana puse'na. Bahkan engka tau labu dengan keringatnya. Kenapa jamaah sekalian? Liwa pellana matu di padang mahsyar. Tapi ana orang yang dapat naungan, Pak, engka tau yaleng naungan. Engka to tau yantra pole Nabitta tama suruga matu. Niga? Yako de tasissa Nabitta, yako de narupaki Nabitta, manrasaki mappella-pella, liwa pellana, tidak dapat naungan, Pak. Tapi ko sissangi Nabitta, narupaki makkeda, wissa sedding iye. Jamaahna Masjid Rahma, tellumae. Urupa maneng iye, anggotaku maneng iye, ummaku maneng iye. Iya maneng narajing massalawa ku iya he, de napettu massalawa pokokna. Jamaah pengajian e, iya maneng makke rajing massalawa ku iya. Urupa iye, ummaku aja namonro kutu. Mappella-pella. Saya kasih engkau naungan, naungan dari Allah. Bahkan saya antar engkau masuk surga. Lono mi, aja na mappella-pella, aja na monro kutu make tamattajeng. Ono mi wantara ko tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu namanya syafaat, Pak. Maka orang-orang yang banyak bersalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah matu lolongengi syafaat Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi de najai ko massalawat bami de tassempajang. Kamma magala massalawat tapi de nassempajang, de najaji tu. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, pura maneng mappasangking. Alhamdulillah. Pole ka penra maccarama malimpung, make gaba wiri batai. Boi, pura nappasangking te. Wenni riolo pole tokka Cora, Tasia, lalu ka ko Jalan Poros Pare Pinrang, maka toi gagawa, Pak. Pura toni mappasangking tau. Pole ka nangi maccarama tokko Bila, Bila sibawa, aga sanna tu, Bola Bulu, jam 11 sibawa jam 2, alhamdulillah, pura toni mappasangking tekkoro. Adakku parellu meni sukkuru. Hi. Aga menaja ko de tu sukkuru, Pak? Ega paje dalle nalengi Puang Allah Ta'ala. Hi. Idi tongeng meni ko caki sukkuru, ega pa dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, nalenni werre, nalenni gaba, nalenni wae rinung, nalenni pakeang, motoro, sepeda, oto, baine. Iye, ana. Ega paje tu orang para nalengi Puang Allah Ta'ala, bola. Maga mani ko caki sukkuru. Maka metoji tu to pada sisa ni sukkuru-sukkuru. Iya, padahal ega pa orang para nalengi Puang Allah Ta'ala. Makkadaki, "Weh, Ustaz, idi ma melliang idi namo tu mabbor." Coba gare. Mabbor ki na dega wae, maga. Iya, pabbor ko mabbor ta siesso, duang esso, dega wae naruntu, manrasa-rasa. Waena Puang Allah Ta'ala itu, tasukkuruki. Iya, jamaah sekalian, aga mani diko caki sukkuru, ega paja dalle nalengi Puang Allah Ta'ala. Salah siddi carata idi sukkuru, terutama di Bugis, di Sidrap, salah siddi carata sukkuru ko pura mappasangking manre sukkuru. Jadi upaseng ero pura mappasangking, anreni ase baru. Mannasu ase baru massokko, massantang lokani, mannasu soni, mappalakko itini, tolli bali bolae. Tolli sumpu loloe, tolli keluargae. Nakkeda Ustaz, itu kena marigaga. Puang Allah Ta'ala itu suruki sukkuru. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pappedalle'ku naseng Puang Allah Ta'ala, utambaiyangngi. Nigi-nigi de nasukkuru, iya matu monre narekko maggalungngi. Lao karakkang balawoe lao manre, nama balawona Pinrang, engka manetto lao manre koe. Magai, de namelo sukkuru. Jadi salah seddi paccarata sukkuru adalah manre sukkuruki ko puraki mappasangking. Engka situ anggota makkeda, de nengka nassa napigau nabitta, lakeddi. Sia-sia rianre agaganna pole keluargana sumpung lolona. I, padahal Nabi, asenna Puang Allah Ta'ala makkeda, "La in syakartum." Nigi-nigi sukkuruki dallekku utambaiyangngi. Makanya jemaah sekalian, anre sukkuruki. Puang Allah Ta'ala itu suruki sukkuru. Makkeda Ustaz, mapa de nengka anre palenna? Memang Nabitta massuroangngi. Aga naseng Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifahu." Nigi-nigi mateppe ku Puang Allah Ta'ala sibawa esso ri munri, muliakan tamumu. Mateppe muki pakku esso ri munri. Makkeda Nabitta, siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, muliakan tamumu. Keganni aseng memuliakan tamu, makkedi gurutta, makkedi tau riolota, yasengnge memuliakan tamu adalah, iya ko engka tamummu pole, aja lalo mappessangi mapella borina tudang, kecuali engka mupassadiangngi aga-aga, namo meni wae cakke ninungi. Itu namanya memuliakan tamu, Pak. Iya lalo idi ko engka tamu, tanya lalo aje. Wae cakke bawang, coba rekko manre sukkuru engka tamu, engka Pu Imang, engka bali bola yolli, engka keluarga. Aga passadiangngi, woi, kemana ni anrewe? Iye, masso ceba nappa lisu. Kega siaseng Ustaz masso ceba? Maksudna messu ladde. Engka tu de nanulle ni kedo-kedoe, sanre tassuro bawang mai nagaru ulunna. Messu ladde. Itu, Pak, memuliakan tamu. Nabitta makkeda, "Muliakan tamumu." Makanya, Pak, kita ampe tu bolata, bolana teriolo dua addenna. Makkokkoe mega mato. Magai, ko engka tamutta pole, degaga persiapang, tappa larini sija lalo adde monri. Malaki lipa, loni melli golla sibateng, lai bukkui, nappa lai penri sija bole. Bettuanna ada supaya de nite tamui makkeda apepe lo melli. Kenapa jemaah sekalian? Kita memuliakan tamu. Nabitta suruh kita memuliakan tamu, Bapak Ibu. Magi pe napui mayolli mabbaca. Nasaba ri seddi kampong, Pu Imang na yanggap paling macawe ku Puangnge. Nasaba mallau lisuni lo masigi siaga tana. Ko engka misalnya imam macoani, mallau lisuni lo masigi siappulo ni tau, dia dianggap paling dekat sama Allah, Pak, di kampung itu. Ampe alena yulli bacangi. Maderri de engka pakkampong ta baru-baru massempajang. Sere'na manassu nalo makkajuma, iyaro lagi kama ente na pertama. Iya. Makanya imam yang dipanggil karena dia lebih dekat kepada Allah. Kenapa? Coba gare contoh. Ya ko engka me turusu okko kantor desa atau okko camae. Na de tasissa Pak Camat. Marejjing, tapi tolli gare si anggotana Pak Camat lo sibawangi. Tana makkeda, "Pak Camat, anggotaku iya." Kalau iya suri tama, aga je menurusu, maka sija ke jemaah sekalian. Makkoniro bakko engka gaga nasaba idi de to macawe ku Puangnge, maka yolli iro to macawe ku Puangnge millawangngi. Itulah namanya tawassul, Pak. Makanya kita kadang bertawassul kepada ulama-ulama kita nasaba mage alena macawe ku Puangnge. Nah, sininna to mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi anre sukkuruki. Ih, ko engka to makkeda, de nakkeda mega mitta tau keddi itu, tau sekke itu, ampe toni aja itu, mega lasa mompo makkokkoe, Pak, Pak, mega ni tau makeddi. Ih, mega ni tau makeddi. Padahal itu sidekkae jemaah sekalian untuk idi, sampajangnge untuk orang lain, maksud saya, apa ko sampajatta untuk idi mitu? Ko sidekka, Pak, untuk orang banyak. Ampai makkeda Syekh Abdul Qadir Jilani, nigi-nigi panre tau maliwasengnge, namo sitimpumi lebih utama daripada membangun 1000 masjid. Ibana itu, Pak, yaseng mappanre. Kenapa jemaah sekalian? Karena ini menyangkut nyawa, Pak. Ya ko tau maliwaseng, Pak, berarti kita menolong nyawanya. Iya, kita menolong nyawanya. Sampai makkeda Syekh Abdul Qadir Jailani, siapa yang memberi makan orang yang lapar, namo sitimpumi lebih utama daripada membangun 1000 masjid. Meskipun membangun masjid beda juga keutamaannya, jemaah sekalian. Nah, saking pentingna, Pak. Ampai ko engka tau punna lasa cia paja. Kamma punna lasa cia paja, laoni mabbura ko dottoro'e, de'pa name paja. Laoni mangesse, de'topa name paja. Mabbura ogi, de'topa name paja. Taamalkangngi. Kamma punna lasa cia paja, Pak, siaga ni tana de'pa name sau, amalkangngi ini, Pak. Iya ko iya taamalkangngi, dalam jangka waktu 40 hari berubah itu. Keganero jemaah sekalian, sappaki anak yatim yang miskin. Apa engka metutu anak yatim mega mudina? Nah, engka metutu anak yatim yang miskin. Nappa lauki sidekkai, siagi sidekkangngi, Pak? 7000. 17.000. Atau 27.000. Atau 37. Atau 47. Atau 57. 67. Atau 77. Dan seterusnya. Selama 40 hari berturut-turut. Idi mani kege-kege metola tergantung dari lasatta, tergantung dari keuangan kita. Idi mani kege-kege meta pake. 17, 27, 37, 47, dan seterusnya jemaah sekalian. Selama 40 hari berturut-turut. Dalam jangka waktu 40 hari, Pak, hari 41 itu, Pak, pinre tu lasa. Iya. Ampe makkeda Nabitta, "Dawu maradakum bis sadaqah." Buraiwi lasammu dengan sedekah. Nabitta paui. Buraiwi lasammu dengan sedekah. Ampe mega to malasang, mame ki keri gella pako jembata galang poccakko tembok rakko. Tapi de' tona ya mana to malasai, Pak. Makeddi, de' to. Tajallo amma siapa di bolata. Kada miyanu nasu stasi. De' tona iya mana tau malase gara-gara makeddi masekke, de'. Wedding jaji yuji mi pole Puang Allah Ta'ala. Mea dampang dosana. Wedding to jaji melo ipatarakka derajatna. Makanya makkeda Nabitta, "Dawu maradakum bis sadaqah." Obati sakitmu dengan sedekah. Aga bi jamaah sekalian, iwelai bolata dari musibah. Pole ka maccarama ko Taru Tedong, engka bola ko kasi kebakaran. Bolana anggota ko Tete Aji, engka to kebakaran. Aga amalanna jamaah sekalian supaya mabelaki pole pakkajae bolata. Engka anggota, Pak, kebakaran sideppe bolana. Itelpongi lisu, "Pak, lisuki, tewai bolata, kebakaran sideppena. Lisuki palette baratta. Mesa naletteki api." Makkedai iro punnana bola, "Yakingnga de nalette api lo bolaku. Yakingnga de nalette api lo bolaku." Cappu sideppe bolana jemaah sekalian, maka cawe, Pak. Cappu sideppe bolana. Namo sipecca api de to gaga lette. Namo sipecca de to gaga lette, jemaah sekalian. Iya. Bahkan ada saya lihat di media sosial di Kendari itu, mall terbakar, engka siddi toko wajaju, Pak. Namo cedde e barana de to na terbakar. Aga amalanna, jemaah sekalian? Aga amalanna? Khusus, Bu, di hari Jumat. Baja ya. Iya ko bolata na sendiri, rumahta milik sendiri, bukan lagi tinggal di rumah mertua. Bagi misalnya anak-anak yang baru-baru menikah masih tinggal di rumah mertua indah. Iya ko bolata na sendiri, milik sendiri, bukan lagi dalam masa cicilan, bukan lagi rumahnya mertua, idi napunna sendiri. Aja lalo na nakura sumbangetta, sidekkata 70.000 khusus di hari Jumat saja, Pak. 70 sebbu. Namo Jumami bawang, idi mani meki bage-bage, meki ga malengngi anak yatim sesa, patami masigi sesa, janda-janda tua sesa, idi mani. Janda tua, apa ko janda muda mega moto mi malengngi? Janda tua mi waseng. Tapatami masigi sesa, anak yatim sebagian kasih masuk pesantren. Pokoknya aja nakura 70 sebbu sumbangetta, sidekkata khusus hari Jumat saja. Barakka itu, Pak, nalawai bolata pole pakkajae. Ina naamalkan, Pak, sehingga de nalette api, Pak, sipecca lagi de nalette. Cuma sekalian. Sininna tau mateppe, Pak. Barakka'na itu, jemaah sekalian. Ampai makkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passidekkae natolla abalae. Makanya, Pak, orang-orang yang suka pergi jalan, orang-orang yang suka pergi dalam perjalanan, ya ko loki jokka, Pak, leppangi ko masigi e. Aga leppang apa ko masigi dua? Saya kasih tahu itu teman-teman yang ke Makassar, Pak, supir-supir mobil yang suka ke Makassar, PP dan sebagainya, atau yang suka mengadakan perjalanan jauh, amalkan ini dua. Napassalamaki Puang Allah Taala itu kita pulang balik selamat. Aga ero, jemaah sekalian? Siddi, loki Juppandang. Leppanni. Leppanni ko masigi, kuki Pangkajene, leppanni ko masigi misalnya Lawawoi. Agi pigau, leppangi massempajang duha dua rekang. Ya ko de to massikka ladde, pagena siseng patang rekang. Magai, magai ne to massempajang duha supaya ero melo yurusu malomo i matu. Yang kedua, patamani di ko celengangnge. Ya ko misalnya ko mi Pare-Pare mellau, anggap ni misalnya 10 sebbu. Patama 10 sebbu. Okkoki Barru mellau, pagani 20 sebbu. Okkoki Pangkep mellau, pagani 30 sebbu. Okkoki Maros mellau, pagani 40 sebbu. Miki lo Juppandang, pagani 50 sebbu. Ada teman di majelis ulama, Pak. Ya ko mello Juppandang, leppa memang ko sekitar sebelum Pare-Pare. Leppani madduha, nappa napattama di ko celengang 50 sebbu. Selesai na nasu sas massempajang, selesai na massidekka, massuna, lo balani lo toku. Magai, yakingnga makkeda najagaika Puang Allah Taala, nasaba makkeda haddesae, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," yaitu passidekkae natolla abalae. Itu nanti upake, Pak, de kena bettuang bang montoro, bang oto, maci otoku. Saya sudah sekitar 17 tahun, Pak, dakwah, ndak pernah. Ih, promo cicak balik, promo cicak. Promo itu balik, Ustaz. Tapi lettu mana aku ro, Pak, meloi wonri macceramah. Lettu mana. Itu pun degaga lao gessa. Nah, selesai. Makkeda bammi jamaah, Ustaz, talenga goncinna, laoni okko nonnoni lokko acara. Iya pa murusu otota. Lisukku nalenna goncinna, selesai toni, Pak. Kenapa? Berkahnya ini, Pak. Jadi ero napoji kalau lao, leppangi madduha, leppangi patama ko celengangnge. Tergantung siaga belana metalawi. Ya. Apa mega to anggota leppa mi masigi, leppa teme. Leppa bammi teme. Sempajang-sempajang iki di patama-tama celengangnge. Iyana tu asalamaketta, nasaba Nabitta rampe makkeda, sedekah itu menolak bencana. Sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jemaah sekalian, lalenna tu tongetta iye, malomo je sebenarnya tu pailolongeng riona Puang Allah Ta'ala. Aga marepa libaca, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi." Maka upasangi engke hadere. Makanya orang-orang tua dulu kita itu ko memang rimang, selalu dia baca itu. Sebelum takbir, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi." Kenapa jemaah sekalian? Eh Puang, riota mi usappa. Eh Puang, idi mi wakkattai. Makanya orang-orang tua dulu itu, Pak, memang tidak dipertanyakan lagi keikhlasannya. Kenapa? Sudah terbiasa, Pak. Tapi ya ko engka tau massidekka, nappitangngi, engka memang motu paddalelena. Pallalenna tu Korangnge, dua memang cara massidekka. Makanya Puang Allah Ta'ala dalam Quran itu dijelaskan, siapa yang bersedekah dan diperlihatkan, maka itu baik sekali. Tapi ningi-ningi to massidekka nasubbui, maka itu lebih baik. Jadi dua rupa, upakkolingi. Nigi-nigi to massidekka nappitang, maka itu baik sekali. Tapi nigi-nigi to massidekka de nappitangngi, maka itu lebih baik. Jadi idi meni keke meta pake. Tapi iya ko pedangi jamaah dakku, tapake duai. Makanja ko engka sidekka nita tauwe. Magi nengka sidekka nita tauwe, Pak? Nasaba moro siddi, banyak, sekian banyak orang bersedekah, Pak, karena melihat anggota dan tetangganya juga bersedekah. Woi, massidekka yanu, 10 mea karung naduppa. Manengka 100 sebbu napattama masigi e. Masa iya 30 karung, 100 sebbu, ai melo ka 300. Masa yanu duppa 50 karung, na iya 80 na karung, massidekki 500, masa iya 500 tu. Melo ka 800 na. Itu napa, iyaro kanja'na passidekka itappue, magai memotivasi orang lain. Yang kedua, magi na harus yappitappa, maga kanja'na yappitang. Nasaba, iya ko jamani bawang, Pak, muncul okko media we, manrasaki. Maka kita harus isi dengan kebaikan. Maka di media itu harus diisi dengan kebaikan. Makanya seperti ini, ada di video supaya pattamai matu ke media. Supaya kenapa? Itenra ero jae, Pak. Aina tadi muncul ja, ja, ja bawang. Aja nari masawer bawang muncul. Iko pura masawer engka si ceramah, pura si masawer te engka si selalu muncul supaya natenra ero jae. Makanya deceng harus ipattama, Pak. Sama seperti misalnya kita bersedekah. Ndak apa-apa, Pak, diperlihatkan. Nah, tapi nak, aja nai bawang tappitangngi ko massidekkaki. Engka to sidekkata, de gaga to missengi, idi bawang sibawa Puang Allah Ta'ala misseng. Ampe to engka masigi, engka teppu, engka to celengan lalo. Iya ko engka celengan lalo, de gaga to misseng makkada siaga tassidekkang. Meskipun engka maderri anggota sideppeta mana nyili makkada siaga rona nassidekkang. Iya, jemaah sekalian, nasaba passidekke dua rupa. Yappitang sibawa isubbu. Tapi upasengi, engka dua-dua tappunnai, engka tappitang, engka to de gaga to missengi, idi bawang sibawa Puang Allah Ta'ala. Sininna to mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mecawi akkarobang. Pura maneng ni mendaftar kapang di? Iya mega pakkutana wita masalah karobae, masalah kategori mampu atau tidak. Mampu atau tidak? Iya ko kategori mampu, Pak, makkisi tongenne. Iya ko engka tau punna HP ta 3 juta. Engka tona okko bolana televisi lebba. Kulkas dua tingkat. Ai mampu nitu. Iya ko de nakkaroba, makkeda Nabitta, aja maddepperi anro sempajakku. Iya. Siapa yang mampu dan tidak berkurban, aja maddepperi anro sempajakku. Jadi lisuni matu, Bu, KPS ko bolata kadai. Kemana ni naseng ustaz? HP ku HP lebba na, televisi ku televisi lebba, kulkasku tanyana dua pintu, dua bada lalo. Dua pintu itu, Pak, yang begini, dua bada, gettek kanan, gettek kiri. 12 juta tu kaminang sempo linna. Iya ku iyanaro, ai, harus ni itu manu, Pak. Iya, makkaroba. Iya, jadi lisuni matu, Bu. Apalagi ko engkana ulawetta tataro makkega. Tama lalo ni aso makkaroba. Bahkan engka lalo panrita makkeda, iya ko engkamo duita tataro, purani tama aseng, nangka mopa duita tapake manre selama 1 bulan ke depan, termasuk ni mampu itu. Misalnya, Bu, purani tama aseng makkaroba, siddi tau, anggap misalnya 2 juta. Nangka mopa duita tabung, genna tapake manre dan menghidupi keluargata selama 1 bulan, maka itu sudah termasuk kategori mampu. Jadi sikira-kira, Pak, ku iya pake mampu maneng ji tau sikira-kira di. Sikira-kira, apalagi di orang-orang kota di sini, pekerjaan kita alhamdulillah, nalengngi Puang Allah Taala jama-jama makessing, perlu ki syukur ladde. Iye. Nasaba magi jamaah sekalian, appalanna itu luar biasa. Makkutani appalanna masalah karobang, biasa kaitani Ustaz. Siaga ji appalanna makkaroba tedakku. Iya ko haddise. Makkeda siagi-siagi eganna bulu-bulunna iya riakkarobangnge, seko to eganna appalanna. Iya. Haddise. Siagi-siagi eganna bulu-bulunna iya riakkarobangnge, seko to eganna appalanna. Jadi ko iya tu tatanai. Makkeda ma, Ustaz, siaga appalanna rekko makkaroba tedakku singanga. Singa, manganga bawang mada, ulle bilang siaga eganna. Ero bulu-bulu onro eganna jamaah sekalian. Apalagi manganga bawang pada bisa bilang siaga eganna. Apa na memang aga kattata tuo jamaah sekalian. Siddi, ayyukum ahsanu amala. Siapa yang terbaik amalnya? Ya. Kita mau diuji siapa yang terbaik amalnya. Yang kedua, apa tujuan kita hidup, jemaah sekalian? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pura de lo pancaji jingnge na iya rupa tauwe kecuali untuk massompa. Ampai tau massempajangnge, Pak, manessa suruga nonri. Magai sudah ada kaplingnya di surga. Nasaba kussuju mi tauwe manessa iyakui pole Puang Allah Ta'ala makkeda atakku iye. Magai suju mui. Ampe tu jamaah sekalian, makkeda, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Tamani golonganna atakku. Pekku carana mancaji atanna Puang Allah Ta'ala, Pak. Menurut secara lahiriah, Pak, carana mancaji atanna Puang Allah Ta'ala, sujud patena jaji. Maka orang-orang yang sujud, Pak, sujud ki ku Puang Allah Ta'ala, iya ulutta e dianggap mulia. Iya ko nakebbi tae, Pak, paling-palingnge kada de to namarigaga. Nakebbi tauwe banretta, anggotae, de to namarigaga. Tapi kapang ulue napakkoi, Pak, e, tette makaleleng sedding. Iya. Iya. Tapi iye ulue, Pak, e, kita anggap mulia, kepala kita ini kita anggap mulia, disujudkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu buktinya kita menghamba kepadanya. Eh, Puang, iya ataka. Idi Puangngi. Iyanatu akkattata tu, "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de upancaji rupa tauwe na iya rupa jingnge kecuali untuk massompa lokku iya. Maka jangan pernah tinggalkan sholat lima waktu, jemaah sekalian. Magai, sesibuk apapun, sesusah apapun, seberat apapun, engka matu nengka wettu tamewa sempajang, na dena gaga sempajang ku siri munri. Makanya, Pak, upasa santrikku, enak, puaskan dirimu sholat. Pepuas memang nelemu massempajang, apa matu ku siri munri dena gaga sempajang. Hanya menikmati kenikmatan-kenikmatan surga. Iyo, pasing santrikku, enak, sempajangi wajib. Engka mo tau wedding dena sempajang, nak, niga tau jangeng. Iyo, pada mite santrikku, Pak, ku sempajang, saya agak-agak tegaslah sedikit, Pak, ku sempajang. Iya. Magai, upami to enak, sempajangi wajib. Engka mo tu nak tau wedding dena sempajang, nak, niga tau jangeng. Jadi ko engka to cia massempajang, gampang. Ancaji ki tau jangeng. Iya, Pak, saking dena nawedding salaiye, jemaah sekalian. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paccappureng, engka kamma marepa kalau-lao. Aja lalo tassale bolata. Biasa, Pak, ko miki jokka, terutama jokka wenni, maderri pikkiri siapa tahu ada begal. Iya, Pak, maderri loka Tana Toro maccarama, mabela tattellu jang wola, kada siang, kada malam, de to ko pikkiriki, ko pikkiriki metto ji, makkeda salama ka je, salama ka. De nengka pikkiri pada engka kamma begal, engka kamma to duppai ka, madang ko lalangnge, Pak, ko le pikkiri ke lalangnge, kadang juga ke daerah Enrekang sebagainya, ko ite lalangnge, Pak, ai, mappakatau-tau je. Iye. Tapi alhamdulillah jemaah sekalian, barakka pattulunna Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah salama mopa lettu makkokkoe. Iye. Aga namalkan jemaah sekalian? Aga pattaroadana panritata? Aja lalo gaga salai bolana narekko de naamalkangngi. Barakka itu, Pak, najageki Puang Allah Ta'ala. Baik dari begal atau musibah-musibah yang lain. Kegannero. Aja tassalai bolata ko de tabaca akkapitu. Li ila fi Quraisy. Surah Al-Quraisy, li ila fi Quraisy ilafihim rihlata syita'i was-saif, falya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Itu memang, Pak, dalam perjalanan. Nigi-nigi mejokka, Pak, maka disangkut. Maka siatu etta, Ustaz, ikkapitu sialai baca. Ada ku makku memang je ko mi selamat te, engka memang pa usaha de tu sene melo makkeda tappalo bawang mi. Harus memang ada usaha. Engka memang sama ponco-ponco. Bismillahi majreha wa mursaha, maponco-ponco itu memang. Engka mato bismillahi tawakkaltu. Engka mato bismillahilladzi la yadurru. Engka mato bismillahi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Maponco-ponco maneng moro. Tapi ko meki lebih mamoso tapake tu iye. Aja tajokka, tasalai bolata, narekko de tabacai akkapitu li ila fi Quraisy. Ini saja yang saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.